Gramática española lección 23. Pretérito perfecto simple irregular. Regular. Ar. Cantar. Cante. Cantaste. Canto. Cantamos. Cantasteis. Cantaron. Regular. Comer. Comí. Comiste. Comió. Comimos. Comisteis. Comieron. Regular. Ir. Escribir. Escribí. Escribiste. Escribió. Escribimos. Escribisteis. Escribieron. Formas irregulares. Muchos verbos son irregulares en el pretérito perfecto simple. 3 de ellos son ser, ir y dar. Ser, para ser, e ir, para ir, ¿comparten la misma forma en pretérito perfecto simple? Esa es la razón por la que fui puede significar que fui o que era dependiendo del contexto. Mira estas oraciones: ella fue al cine. Fue un error. Yo fui. Tú fuiste. Él fue. Nos fuimos. Vos fuisteis. Ellos fueron. En el caso de dar, este verbo es irregular porque es un verbo final ar, pero en el pretérito perfecto simple tiene terminaciones erir. Yo 501. Tú diste. Él dio. Nos dimos. Vos disteis. Ellos dieron. Hay una lista de verbos cuya raíz es completamente irregular en el pretérito perfecto simple, infinitivo raíz irregular. Estar. Estup. Tener. Tup. Venir. Vin. Hacer. Ic. Poder. Pud. Poner. Pus saber. Sub. Querer. Quis andar. Andup. Caber. Cup. Todos estos verbos comparten los mismos finales cuando se conjugan en el pretérito perfecto simple. Yoe. Tuiste. Elo. Nos. Imos. Vos. Isteis. Ellos dieron. Aquí hay algunos ejemplos de estos verbos irregulares conjugados en el pretérito perfecto simple. Estuve. Estuviste. Estuvo. Estuvimos. Estuvisteis. Estuvieron. Tuve. Tuviste. Tuvo. Tuvimos. Tuvisteis. Tuvieron. Vine. Viniste. Vino. Vinimos. Vinisteis. Vinieron. Ique. Iquiste. Hizo. Iquimos. Iquisteis. Iquieron. Pude. Pudiste. Pudo. Pudimos. Pudisteis. Pudieron. Puse. Pusiste. Pusó. Pusimos. Pusisteis. Pusieron. Ejemplos: ayer estuve en Barcelona. No pude hacer los deberes. Aquí hay otra lista de raíz irregular en pretérito perfecto simple. Infinitivo. Raíz irregular. Decir. Dijo. Traer. Trajo. Conducir. Conduj. Producir. Produj. Dije. Dijiste. Dijo. Dijimos. Dijisteis. Dijeron. Traje. Trajiste. Trajo. Trajimos. Trajisteis. Trajeron. Conduje. Condujiste. Condujo. Condujimos. Condujisteis. Condujeron. Cambios ortográficos en la forma yo del pretérito perfecto simple para preservar el sonido del infinitivo. Un número de verbos cambia su ortografía en la forma yo del tiempo pretérito. Verbos que acaban en car cambian la C por Q. Verbos que acaban en gar cambian G por Q. Verbos que acaban en zar cambian Z por C. Algunos ejemplos. Yo ataqué. Atacar. Yo llegué. Llegar. Yo comencé. Comenzar. Aquí hay algunos verbos comunes que cambian la ortografía para el tiempo pretérito. Gar.
colgar, llegar, jugar, pagar, car, buscar, tocar, aparcar, sacar, comenzar, organizar, almorzar, cazar. Otros tipos de verbos que cambian ortográficamente en el pretérito perfecto simple. Los verbos que terminan en oír, y oer, usan la terminación yo. En lugar de yo, en la tercera persona del singular y el final yeron. En lugar de yeron. En la tercera persona del plural. Las formas restantes ganan un acento escrito, sobre la letra I. Echemos un vistazo al verbo caer. Caí, caíste, cayó, caímos, caísteis, cayeron. Otros verbos como caer, leer, creer, oír. Sin embargo, hay algunas excepciones a esta regla. Estas excepciones incluyen los siguientes verbos: atraer, contraer, distraer, traer. Los verbos que terminan en ir cambian de la misma manera, pero el acento escrito sobre la letra I solo aparece en la forma yo. Echa un vistazo al verbo construir. Construir, construí, construiste, construyó, construimos, construisteis, construyeron. Otros verbos como construir, contribuir, destruir, huir, incluir, influir.